Non. T'as pris sa tête. T'as pris bien sa tête. Ah ça va, je l'ai pris. Oh, t'as l'air fatigué, Malou. Si, je suis fatiguée. Oh oui, j'aurais pas de la forme. Elle est bien. Oh là, attention la vodka. Voilà, vodka. Ah non, je pensais que c'est la calme. Si tu vois, il va d'ici de maintenant. Il est en train de foutre comme ça. Tu dis comme ça. Bon bah pardon, Coco, t'as l'air de bien dormir, mais tu ronfles, il fallait pas rater ça.